Mapu a dziko la Malawi nthawi zonse amaonesa kuti nyanja ya dziko la Malawi, makamaka kumpoto, ili m'manja mwa dziko la Malawi ndipo amakhala mu laini ya dziko la Malawi. Koma zadabwisa anthu pamene nyanja ya Malawi yalandidwa, yapita ndithu. Koma dikira ndikufotokozereni mmene zakhalira, chifukwa chakuti nkhawa yakula pakati pa Amalawi ochuluka pamene zamveka kuti dziko la Tanzania yasintha mapu ake ndipo lalimbikisa ana m'masukulu ndipo ku sukulu zawo ku Tanzaniako kuti aphunzire mapu asopanowo omwe dziko la Tanzania latulusa, ndipo mapu asopanowa awayika mu syllabus kumeneko. Nkhawayi yabwera pomwe mapu amene dziko la Tanzania lili nawo chapanopa atenga gawo lina limene ndi la dziko la Malawi kukhala lawo. Izi ndi zimene zabweretsa mpungwepungwe. Pakhala pali mkangano waukulu pakati pa dziko la Tanzania komanso dziko la Malawi, pomwe dziko la Tanzania limati mbali ina ya nyanja ya Malawi ili mdziko lake. Mu nthawi ya Purezidenti Kamuzu Banda, dziko la Tanzania linayamba kuvuta kuti nyanja ya Malawi ilinso ndi gawo lina la mdziko la Tanzania, koma Kamuzu Banda anakanisisa izi ndipo dziko la Tanzania linagonja. Koma patadusa zaka zambiri, dziko la Tanzania linayambanso nkhaniyi mu ulamuliro wa Joyce Banda, koma President Joyce Banda anakanisisa za zimenezi ndipo dziko la Tanzania linagonja. Kwavuta ku dziko la Tanzania panopa chifukwa chokuti kwavumbuluka kankhani, chifukwa chakuti zaka zam'mbuyomo malo ena pa nyanja ya Malawi amene ali koyandikana ndi dziko la Tanzania komanso ali mu dera limene dziko la Tanzania ladula kuti ndi mbali yake, pazindikirika kuti pali mafuta. Nkhani iyi pofika pano Amalawi saziwabe kuti chindunji choti nkhaniyi ipita ndi motani ndipo dziko la Tanzania likuganiza motani. Tikunena pano, dziko la Tanzania lidayika asilikali ake amene amatetezera malowa, ndipo mzika za dziko lino zikafika kumeneko kuti mwina akachite usozi kapena mwina ayendereko zinthu zina, pakumakhala chindewu cha mtima bii. Pakadali pano akuluakulu a boma la Malawi sanayankhulepo kanthu pa zamphekeserazi. Mbuyo monsemo dziko la Tanzania lakhala likumanena monenetsa kuti mbali ina ya nyanja ya dziko la Malawi ndi yake, koma atsogoleri a nthawiyo ankakhala akukana izi. Panopa Tanzania yavumbulukanso, sitikuziwa kuti ndani ateteze nyanja yathu yokongolayi, ndi ndani amene ateteze chinthu chokhacho chimene Amalawi timanyadira, chinthu chokhacho chimene Amalawi timateteza, chinthu chokhacho chimene Amalawi timadziwika nacho bwino. Koma zaonekeratu kuti dziko la Mozambiki ndi chifukwa chimene chimachititsa kuti Tanzania izifuna mbali ina ya nyanja ya dziko la Malawi. Zili choncho chifukwa mbali ina ya nyanja ya dziko la Malawi imaonesanso kukhala mbali ina ya nyanja ya dziko la Malawi, ndipo ndizovomerezeka ndipo imaonesadi choncho pa mapu athu amene timagwiritsa ntchito, chifukwa choti tinatema mbali ina ya nyanjayi ndikumpasa neba amene ndi Mozambiki. Naye neba winayo amene ndi Tanzania akufuna kuti timutemere. Kumbukirani kuti ngakhale boma la Likoma ndi limodzi mwa maboma aku Malawi, koma mabomali limapezeka mbali ya nyanja imene ili m'manja komanso mdziko la Mozambiki. Ichi ndi chifukwa chake mzere osonyeza malire a dziko la Malawi ndi Mozambiki, kapena kuti international boundary, umaonesa kuti unadusa mnyanja ya dziko la Malawi. Koma ngakhale izi zili choncho, akaswiri ena kwathu konkuno ku Malawi akuti dziko la Tanzania silikulakwisa, chifukwa pa dziko pano kwina kulikonse kumene kuli nyanja kumakhala kuti pali maiko ndipo nyanjayo imagawidwa. Mwachisanzo, Lake Victoria, Lake Turkana, Limpopo komanso ngakhale mtsinje uja wa Zambezi. Akaswiriwa akuti ngakhale maiko okuti kuli zida za nyukiliya, ngakhale maiko okuti ndi amphamvu kwambiri, Amagawana nyanja ndi anzawo, ndiye Malawi ndikachani? Ma Great Lakes zimatheka kugawanidwa ndithu, monga mwachisanzo USA ndi Canada inagawana nyanja, Caspian Sea inagawanidwa pakati pa Russia ndi Iran, ndi nyanja zina zambiri mdziko muno. Izi sizodabwisa ayi. Ndiye mmene zilili, Malawi ili special party. Even mapiri omwewa anthu amatha kugawana malire nkudusa pakati pa mapiri. Taonapo ndi chisanzo cha phiri la Mount Qomolangma. Ku Tanzania kuli Ruaha River. Uwu ndi mtsinje umene umaponya madzi ambiri mnyanjayi ya Malawi kuposa mitsinje yonse imene ili mdziko la Malawi. Tanzania itafuna itha kungoyika damu ndikupitisa madzi onsewo ku ocean. Ndiye kuti Amalawi, funso ndikumati, tingatani? Mchaka cha 2023, mu nthawi ija imene kunavuta namondwe wa Freddy, dziko la Tanzania linathandiza kwambiri, mpaka Tanzania inapereka ndege ku Malawi, inapereka asilikali komanso zakudya zochuluka ndi mathandizo ena ochuluka. Kodi mmene zililimo, dziko la Malawi litani makamaka pa nkhaniyi? Purezidenti Lazarus Chakwera atani pa nkhaniyi? Amalawi ali kakasi kuzifunsa, ndipo anthu ambiri akulemba ma headline kuti anyamata onyamula zikwanje alephera kutetezera nyanja. Chimene chimadziwa iwo ndikudziwa kutetezera mu capital city kuti musachitike mademo, ndikudziwa kutetezera MCP based city ndi cholinga chokuti kusachitike mademo osusana ndi MCP. Koma wait, ndikuwuzeni izi: mu ulamuliro wa Joyce Banda, dziko la Malawi linakhala desperate mpakana anakagulisa ndege imene imayendera mtsogoleri wa dziko ndi cholinga chakuti agule zida, apitire ku keep peacing imene imachitika under UN mdziko lija la DRC. Ndalamayi cholinga chake zinali zakuti ayikhala ngati akuchita invest ndi cholinga chakuti anyamata wakapita ku Congo ndikuyamba kukagwira ntchito kumene kuja, a UN amapereka ndalama ku ziko kupatula ma allowance amene anyamata aja amalandira. Ndipo ndalamayi cholinga chake kunali kufuna kugulira zida zapamazi, zida za nkhondo. Cholinga chake kunali kufuna kugula zida zomenyera nkhondo ngakhale mlengalenga, mwachisanzo mifuti, mizinga, mabomba ndi zinthu zina. Koma mufika mu siku la lero, ndikhonza kukusimikizirani kuti asilikali athu amene ndi apanyanja mdziko la Malawi samakwana nkomwe 200, ndipo tili ndi boti imodzi yokha imene ndiyomenyera nkhondo. Komanso kuti even tione boti iyi, timukhonza kungoyankhula kuti imaoneka ngati yasozi. Koma okay, fine, tilemekeze dziko la Malawi. Umu ndi mmene boti yathu ya nkhondo imaonekera kuyerekeza ndi maboti ena awa amayiko osiyanasiyana amene maboti awo ankhondo amaonekera. Amalawi sitili ready nkomwe kuti tikhonza kumenyana nkhondo ndi dziko la Tanzania. Sitili ready nkomwe kuti tikhonza kukangana ndi dziko la Tanzania. Ndi chifukwa chake akuluakulu ambiri akungoti chimene Malawi ingachite ndi kupita kukamang'ala ku mabwalo a milandu a m'mayiko amene amaona zokhuzana ndi malire, whether ku Africa kapena ku mayiko akwanzathu, makamaka ku mayiko akunja, mabwalo amene ndi a international amene amaona nkhani zokhuzana ndi malire pakati pa mayiko. Nkhaniyi ndikhala ndikuyisatira mwachidwi, mwa ndondomeko, komanso mokuti zisakuphonyeni. Channel chake ndi Sam Mavita YouTube channel. Komanso kuphatikizapo, tikhala tikukupasirani update ya siku ndi siku ku Kulinji TV, kumene channel chake chikumaoneka motere. Dzina langa ndine Sam Mavita. Onani mavideo awiri amene ali pa screen, komanso ndisatireni, chitani subscribe kuti ndizikuonesa kupasirani ma videos onse.